Fransi tu karbiong hari amai karbiong hari solo amai dan karbiong hari riso jang amai dan karbiong hari locali song tum song lia hin pen Fransi tum khang ke bitum tumhan bitum ningan sam ajiriglo selam the lehlo nang tumang chang lam the bangke semet iltum kaching honai karbiong long autonomous council ASEAN Dr. Turam Munghang Kihai itum karbia khai hakobenta mena athorom do mena jutang do mena pindek sumpo do pukama thapena jaw itum dharom hello khailong isya khailong ke thena yang thek pukana jaw ang alang di mathasi Assam a government aphan alangli karbiang long along semet Honghari etum hakoben kardom kardibong iltum rongke rong obdu pen pirda pirchung do than thili longri longpat ke chipame ningkan sekpen ephong lobuson ke charkli asedo tabe iltum adobawe karbiang long ara phan mathasi iltum ASEAN Dr. Turam Munghang hinpen Assam sarkar phan isi kachuning rialo pajirlo ye rongke rani arkoi tarik phorni ye karbiang long phan karbiang long bukali Assam long gedo not only karbiang long Assam long gedo kapre long ri kapre district long gedo Hongharia dharam kirim akarbi tuma phan nanta karbi khajo isi arni kethe hok inai bu bana jaw arkoi tarik phorni rongker polabangso arni Assam government ben declare pinangji ualangli lokipia tengpen kedamtang pria ciklu tarik kebani Assam government tarik thongkep ani lo kedamtang tarik thongkebani Assam government ben pangdak lo ye arkoi tarik pho bangke Assam angkanglong kedon akarbi tum Hongharia dharam kirimatum phan kejinso pen Assam government tamil tomphan holiday nang pilo sila sojok niltum yasemet karbiong hari amai karbiong hari solo amai karbiong hari riso jang amai karbiong hari locali asong niltum song pli tumahin pen niltum ningkang sam alang lifan anso se bane tirthe ahong chetai long alang li ki me ke rok me ke ran me jiaphan alang li ke klem ke dam don along seta arnam herjme pedonang usiniltum karbiong hari amai hin pen ningkang sam niltum alang lifan Sera Pobensi Karchu Nangyan lo seta Sera Poben Archu Tong Tek ko seta niltuma hinpen isi media notuma theng no pen alang lifan niltum ningkang sam akardom niltum hinpen pajirlo alang li karbi akhei pan lan ka chinghon niltuma thorom reng nangji pirthe hong chatai long ta banajo Assam government aphan lobangso arkoi tarik phoni rongker bunang ka declare pi thega jaw niltum suri alang lifan ningkang sam akardom pajirilo Fransi ni karbiong hari solo mai hinpen nangli tum therang ke bitung tuman kardom speak lo kardom dasi pini nili tum pan ke kachuhang alam thebang ye puile je nili tum karbia khaya khan ili tum kachingri pe rongker karkli la so phrang bangke January tarik po la pen February tarik po lason la nini padukok titi la sinona bangke kadua we akar bia tum hantala ani si bet kapidoji aphan ili tum kaching honai karbiang long autonomous council along CM sar akihai alangli state government along pen ili tum han mission abilta nang wan pilo ili tum rongker holiday restricted holiday ili tum hanang wan pilo lasi alangli phan nili tum karbiong hari amai la pen karbiong hari solo mai hinpen alang liphan kardom sipajik iklo kardom sar la pen non ki bangji December ciklo taring kora phor ni bangke ruran sina sarpo karchu arni lo lasi karbiang long la pen karbiang long pen angtan ki do karbietum an stami labangso taring kora phor December ciklo bangke archu dun repji aphansi uthon nili tum karbiong hari amai la pen karbiong hari sorlo mai hinpen kachini pon iglo kasini lilam ke thege po anchon lo kardom